ပရိသတ်များအားလုံးပဲမိင်္ဂလာပါရှင်ကျွန်တော်ရဲ့ချန်နယ်ကနေပရိသတ်များအားလုံးကိုပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်အခုကျွန်တော်ရဲ့ချန်နယ်ကနေစိတ်ဝင်စားစရာသတင်းအကြောင်းအရာတွေကိုတင်ပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်တင်ပြသွားမယ့်သတင်းအကြောင်းအရာကကင်းတို့ရွာအနီးကပြည်ရဲ့တပ်စခန်းစီနေခံရတပ်ဖွဲ့ဝင်စနေကြဆုံပြီးလက်နက်များဆုံးရှုံးရတဲ့ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေအတူရေမြူနယ်နေကင်းရဲစခန်းကိုခရ
Utamazon didn't be out the Madrin Jayaga. Gino your aniga, Pidia Duskan, Sini Kaya, the poems and Ujazon be, Lenemia, so she needed so that Jayago didn't be out the Bame. Second time, Sakam Munek, you know your anishi, Pidia Duskan Kugo, second seat the Puega, Diganese, and Lana Sanghai and Nipmine Sobama, when you are Sini Kayama. Gawe the poems and Ujazon Kebi, Lenes and Lene, Kayamia, so she can get out the Abari. စကောင်းစီတပွဲအားဒီကနေ့မနေ့အစောပိုင်းမှာမန္တလေးတိုင်းငန်းစုံမြို့နယ်ဘက်မှာအေယာဝရီမြို့ကိုဆက်လင်းနေဖြတ်ကူးပြီးတဲ့နောက်စကန်ကိုအလင်းငိုက်ဝင်ရောက်စီနေခဲ့ခြင်းဖြစ်ကြောင်းဒေသခံတူကပြောပါရယ်။နေရအတီချာနယ်လာပြီးမနေ့အစောကြီးအလင်းငိုက်ဝင်စီတာရဲဘော်အားလုံးကြားသွားတယ်။လက်နက်တွေလည်းပါသွားတယ်လို့သိရတယ်လို့ဒေသခံတူကပြောပါရယ်။စကောင်းစီတရဲ့ဒိတ်လီဂန်ချန်နယ်များမှာတော့အမ်တန်တီတူတနတ
လီရန်960တောင်း7.62G96ကုရောင်း1000ကုရောငး200ခုမမရှော့တိုက်တုံးနှလုံး40မမပုံတိ80လုံးကြည်အိမ်36တုံးကိုလက်ပြပုံ72လုံးပျောက်ကြားယူနေဖောင်း72စုံအန်ကွန်တလုံးအန်ကွန်အထန်း7စုံပစ္စည်းအသုံးဆောင်300လုံးအတင်းရရှိခဲ့ကြောင်းဖော်ပြထားပါတယ်မင်းစီမာအနေနဲ့ဝင်ရောက်စီနီခံရတဲ့ပြည်ရဲ့တပ်ဖွဲ့များဟာမြစ်တီတပ်ဖွဲ့ဖြစ်ဒီကိုစုံစမ်းနေဆဲဖြစ်ပြီးစီနီခံရမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတိကျအတည်ပြု
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုတင်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုတင်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုတင်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုတင်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုတင်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုတင်ပြပေးမှာဖြ
Yangon Kitidin Tana Tendu Pio Javari. Solan Sangayani Niles at an Ili Sekama, him unit. Nicky in Juashi, Champesitale Alkan Yes Kango, Kianali, Diana Sekone, Piripu Bound of Pumyaga, we are seen in the Kaikiyama. Nepe, Pikamun and I do a Kent Jami Kebi, Pitugagoye, Bubound of Pumyaga. Yes Gani, Tika Yashi Zima. Champesitama, MI 35. Yaka unit Layo Pika Takakirajan, Bele Sukwa Kayajin Pichang Diawari. Sakanga, Yandu Lusha Sijankana Nani Niaba, the Dialo, Yandu Rigo Ling at Wiyao Takainangibari. Turubega, a Tikaido Miane Mari. Sakanwe, Aniga Chimumu, Loni Chimame, MI-35B, Yahayin Yaulabi. Anina Bawin Chingu, Ponje Takaita. Poingane, Yenta Pikataja, Bele Sukwa Kibarelu, Mibima Tamutu Gabio Jabari. Asuba, Niki, yes, Gemma, a Jempets Gansi let out Kanyemia, Nitanchi Mishidima, Jami BPB. Leshima. A Jempets Dalo Shamu, Sujama, we are Naku Nitansima, we are Daka Kajin Pijang. A Jempets Damia, this on the Yaya Shimushibi. A Dija, Tishi Nayan, Sonsan is a Pijang. Vidugawe, Bubound the Poemia, a Tika Mishi, Bele Sukan and Gajang Diawari. Molemiankia, Yimune, Molemia, ye to work Alamat the Shago. Kianali, Diana Sekone, Pire Bubound Sujama. Nemi Sumumu Yayuga, Lemailojo Sicilia Shijang Tishiabari. A good Tibia Damedrin Jangyaga, Wile Lunga, Sawyer Dunga said Une, Gomini to Kugo, Sikansiga Yude Sure Jangyago Tempia Pidavame. Wile Lunga, Sawyer Dunga said Une, Gomini to Kugo, Tessia Ubri Miane and Ye Unai Sawyer Lea Shijang. Sikansilia Alkan, Buhu Banga Sulanese Toyeniga Tokian Tabari. Asuba, Lupogumia and Ine, Pipang Wile Lunga, Lansine. ဘဝိုင်းငွေကြီးဝန်ဆောင်မှုလုပ်ငန်းလိုင်စင်မရှိဘဲငွေလဲလုပ်ငန်းဆောင်ရွက်ကြောင်းတန်တရားဖြစ်ပွဲအထောက်ထားများကိုစစ်ဆေးတွေ့ရှိကြောင်းစစ်ကောင်စီရဲ့ဘဝပန်ကဆိုထားပါတယ်အခုလဆုံးလအတွင်းကရန်ကုန်နယ်မန္တလေးမြို့တော်မှာအထက်ပါအတန်းစစ်ဆေးဖော်ထုတ်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ကြောင်းစစ်ကောင်စီကထုတ်ပြန်ထားပြီးဖမ်းဆီးခံရသူများရဲ့နာမည်အပါအဝင်အသေးစိတ်အချက်အလက်ကိုတော့ဖော်ပြထားခြင်း
ချမှုတိုက်ဖျက်ရေးဥပဒေ
နိုင်ငံသားတုံးဝင်စီမံခန့်ခွဲမှုဥပဒေနဲ့ဆက်စပ်ပြတ်ထန်းခြင်းများနဲ့အညီအရေးယူသွားမှာဖြစ်ကြောင်းထုတ်ပြန်ခြင်းချောက်ထားပါတယ်စစ်ကောင်စီရဲ့ဖမ်းဆီးစစ်ဆေးမှုအခြေအနေများနဲ့ပတ်သက်ပြီးမေးမြန်းနိုင်ရန်ရန်ကုန်မြို့ရှိနိုင်ငံသားငွေလဲလုပ်ငန်းအချို့ကိုမြစ်မာကဆက်သွယ်ခဲ့ရမှာအရောင်းဝယ်ရနာထားကြောင်းသာပြန်လည်ဖြေဆိုပါတယ်အမေရိကန်ကစစ်ကောင်စီလက်အောက်ခံမြန်မာန
နိုင်ငံသားတုံငွေများရောင်းဝယ်ဖောက်ကားတဲ့လုပ်ငန်းလမ်းစဉ်ရပံများကိုစကောင်းစီကညွှန်ကြားထားပါတယ်။အဲ့အွန်လိုင်းအစီအစဉ်မှာစကောင်းစီရဲ့ဘဟုပံကဦးဆောင်ပြီးအမေရိကန်ဒေါ်လာလင်းဂျန်2900နဲ့2900နဲ့10ကျပ်နဲ့ရောင်းဝယ်ပေးနေပြီ။အခြားနေရာများမှာဖော်ပြနေတဲ့ငွေလဲလှယ်နှုန်းများမှာတရားမဝင်ကြောင်းထုတ်ပြန်ထားပါတယ်။ခုနောက်ဆုံးတင်ပြသားမဲ့တဲ့အကြောင်းအရာကဂီနီပြည်နယ်မှာစကောင်း
Like all his same matters, Nibirone, Chamu Nemiado, Bosom, Yanshu Pinello, Guinea Ditarin Dimia, Yosuja Tiavare, Pansone, Polakemumas, consider Poemita Sumia, Yayimiane, like all to Bosomi, Yimatasin, Line, Lagando Yetes, Ianti Damiado, Yambu Pinich and Pitello, Guinea Masi, the Lila Sanjidu, the Dimica, Missimago Piovare. Tonoroma, Tatrin the Dimperi Le Shire, Tonoro Yes, Sanjimuri Yale, Tia by Ma, Hunane Shire, Taitalo. Like what, that's a long winner, Yamasui, Yiji, Sire Saranigo, Tinsi Kane, Ship Yamu, Pinsinari Shielo, Chopok Yama, Tawin Shidu Gap Yobari, Pansam Yuneshi, Sikansila Alka, Mat, Ditoni Chilin Tain, Mat Ditonga, Chilin Taine, Polakeshi, Sikansi Tatuma, Tapawimianet Midasuimiaha, Titakaway, Tapuimiaga, Lakanuya Tain Yadu, Takai Milo, Yusayare Adre, Togedu, Pian Ship Pinsin Mumia, Pilon Nichin Pitelo Subari. Lunkhae do ye laga, pia di dream pe ya, a jiba nu yet mita surigo, shukane lu piolavare, like om yuoma, yingasu, sikansi de pomuniga, galine, yugu pali shibime, a kuro, kimpate kama, tinga me pali shie, in ale, to do pit in tarelo, like om yugan to uga misimago piovare. Sulana saliega, sikansi de po in angaya kaa, li zong yo, gongjong mava, like odo, la bu tarelo, dreamimia ye pio suje ya diavare. Tia bango, hyenu yan were, Pasamega, Sishanile, Tipegula Nielo, Lago Muba, Chinine Patelo, Lago Mushi, Lumukuni, Dima, Tawin Shiduga Piovare, Leshima, Guinea Pine Drima, Sikansima, Ocho Tencho Tareniapi, Lago Muda, Genora Pibi, Gendida Miama, Sikansi in Amia Shinidole, Kamusa Tencho Nanji, Ocho Nanji Mishiroja, Missima Yakini, see the Rimika Piovare.